Velkomin öll á Málstofu. Í dag ætlar Anna Ólafsdóttir að fjalla makrílinn, okkur hann tók upp á því að beygja svona til vinstri. Fór hefja göngu sína hingað og að loknum fyrirlestri þá er vantalega tími í einhverja spurningar og þá ætla ég að biðja ykkur að bera þær upp í þennan mikrofón hérna. Gjörðu svo vel Anna. Takk fyrir, Bjössi. Ég vil byrja að þakka ykkur öllu fyrir að koma hingað í dag. Það er ánægjulegt að sjá hvaða margir mættir og með þess að nokkri hérna sem er ekki í húsinu. Velkomin. Og svo vil ég vekja athygli á því að þetta er hvað ég með marga veðhöfunda og þakka þeim fyrir allt það sem þeir hafa gert í samvinnu við þetta verkefni. En þetta er alþjóðlegt rannsóknarverkefni, þetta er samvinna milli Grænlands, Íslands, Færeyja og Noregs. Og svona áður en ég fer að segja ykkur allt niðurstöðurnar, þá ætla ég að eyða svolítið púðri bæði að koma með bakgrunn út af hvernig makríllinn ferðast suður og norður eftir hvað árstíða er, af því hann með rosalega stórt göngumynstur. Hann fer alveg norður til suðurhluta Spánar eða Portugals á veturnar, hann kemur svo hingað suður eftir á sumrin. Og svo ætla ég líka að segja ykkur svolítið frá makrílleiðangrinum, þar sem öll þessu gögn eru komin úr, hvernig makrílleiðangrinum er, hvað við gerum og hver er tilgangurinn með honum. En sem segja fyrst bakgrunnur yfir makrílinn, hann hefur mjög mikla útbreiðslu. Eins og sjáum hann, ef við tökum útbreiðslusvæði fyrir allt árið, þá nær hann alveg frá breiddargráðu 35-75, sem er þess að suður allir Spánar og alveg upp til Svalbarða, sem við sjáum hérna, efst þetta er Svalbarði hérna. Og þetta er árstíðabundnar göngu sem þýðir það að hann æðir sumrinu hérna, norður, fyrir norðan hjá okkur, það sem hann við fæðanám, og sögðu þegar haustar þá fer hann upp á vestursund Noregs. Og sjá, hérna, hann fer hann hingað og safna saman og svo veturinn, þá dregur hann sem hérna niður og þéttist hann fennir á botnin og hann finnst alveg hérna með fram vesturströnd Írlands og alveg suður eftir og suður til Portugals. Og svo þegar fer að vora, þá fer hann aftur að fara í norður átt og byrja að hrygna. Hrygningin sem það á rauðasvæðinu. Hrygningatímabil er mjög langt í árum, byrjar í febrúar og nær alveg fram í júlí. Og hún byrjar oftast nær hérna syðst, það sem heitast, og svo færir hann sig norðurættur. Og það svolítið mismunandi milli ára hvar miðjan á hrygningunni er. Stundum við mest hrygning hérna í Biskajaflóunum. Önnur ára eins og í fyrra, þá var mesta hrygningin hérna fyrir vestan Írland og Skotland sem er óvenjulegt. Og við vitum ekkit af hverju hrygningin sveiflast svona, en hún gerir það. Og þá ætlum við einbeita okkur hérna á sumrinu, það sem er fyrir, gerðu velkomin að fá okkur sæti, fullt að sæti. Nei, þetta var að byrja, þetta er fyrsta glæra. Ég bara rétt að fara svona yfir árstíðabundna göngu makrílsins. Ok, hvað gerir hann á sumrinu? Á sumrinu kemur hann hérna norðurættir og hann er svangur. Hann alltaf étur mjög lítið alla veturinn og vorið á þessum tímari sem bæði vetrardvala og hann líka búinn að hrygna þannig að hann búið með allar orkubirðurnar og hann mjög hungraður. Og hann náttúrulega yfirborin hétt og það sem heitir sumar, þá ljós nánast allan daginn. Og hann notar augun, til að finna bráðina, hvað sem að filtra hann eða grípur hann með munninum. Þannig hann í yfirborin. Svo það bil topp 30-50 metrunum. Og það hafi líka verið að gera rannsóknir á þessum með svona sætskanning sónar að athuga hvar hann er. Þetta var rannsóknirna sínt. Og svo vil ég enda á að segja sem var sagt áðan, enda að gefa út pönslanum í fyrirlestrinum að frá 2007 til 2016 þá hefur útbreiðslusvæðið tvöfaldast að stærð og það það sem við sjáum hérna á kortinu. Þetta fjólubláa það bil 2007 og svo hefur þetta breyst svona út. Og frá 2014 til 2016 þá hefur hann náð alveg hérna suður fyrir Grænland. Og svo vil ég náttúrulega enda á því að vita kannski mörg að þetta er mikill afli, þetta er stæðsti fiskistofn í Evrópu eða mesti afli fyrir eitt fiskistofn í Evrópu í dag og síðustu fjögur árin hefur heildar aflinn verið yfir 1 milljón tonn og þetta fer náttúrulega mest til manneldis þannig að þetta eru gífurleg verðmæti. Og þá ætlum við að fara yfir í makrílleiðangurinn sem við kannastu, þetta er farið í júli og hefur verið farið árlega síðan 2009 og þetta er, ég ætla aðeins að segja eitthvað svona leiðangur því hann er svolítið sérstakur að því við erum að nota troll til að mæla fisks í yfirborðinu. Troll eru venjulega notuð á botninu og þetta er einn af fáum leiðangrum í heiminum, þar sem að vísindaleiðangrum, þar sem er nota troll í yfirborðinu. En það sem er búið að gera, að það er búið að sér hanna troll sem við sjáum þarna á skjánum. Þetta troll heitir Múlpelt 832 og það var sér hanna fyrir þennan leiðangur. Og ég sér hanna til þess að vera í yfirborði og fungera þar og þarna sjáum við
hvernig það lítur út. Svo hérna er það sem ég kalla kite flugdreki, það heldur þessu í yfirborðinu. Og svo hérna sjáum við flot bogur og það eru líka festar við höfulínuna til að halda trollin í yfirborðinu. Það svo mjög mikilvægt að halda því alveg í yfirborðinu af því makrillinn það ofarlega, við meðum ekki missa neitt fisk yfir höfulínuna. Og þegar við erum að toga, hérna erum við að toga, vírarnir eru ákveðnir lengd og hérna sjáum við, ef við sjáum þessu þrjá litlu bletti, þá þetta flugdrekinn hérna í miðjunni og svo eru flot bogurnar hérna til hliðar. Og þegar við erum að toga, þá sjáum við þetta alltaf, þannig við getum verið vissum að trolli sé í yfirborðinu. Og svo erum við líka með mæla, þannig við sjáum að það hvar fótdreipið og höfulína. Þannig við vitum nákvæmlega hvar trolli í yfirborðinu, í watercolum. Og svo erum við líka með mæla á hlerunum og vangjónum, þannig við vitum hvað það mikil opnun, horisontal opnun á trollunum. Þannig við vitum nákvæmlega hvað við erum að síja mikið vatn. Og svo búið að staðla hvað toga lengi, það sérst fasta reglur það, þú setur út 350 metra vír og svo leiða það koma út, þá byrjar að klikka tíminn og eftir hálftíma þá verður það toga inn aftur og þá náttúrulega alltaf fullt af makrill. Og svo þetta komið borð, þá allur aflinn vigtaður og svo allt flokkað til tegundar og tekið sýni af öllum tegundunum og af þessu sýni þá mældur nákvæmlega, veist, það mældur þyngd og lengd og aldur og kyn og kynþroski og magafylli og svo framvegis. Þannig að þetta heljarinnar rannsóknir sem við gerum. En svo viljum við ekki athygli á því að það ekki bara makrill sem verið að gera í leiðangri, heldur eru þetta vistfræði leiðangur. Og það sem við gerum líka núna að við notum bergmálsfræði í þessum leiðangrum til þess að mæla magn á kolmuna og síld. Í sambandi við kolmuna þá búið ákveða það núna að safna kolmunagögnum til þess að setja inn í stofnstærðarmat á kolmuna þegar við vorum komið í 5 ár. Þá verður reynt að setja það inn í stofnmati á kolmunum af því það vantar betri gögn þar fyrir stofnmati. Og svo náttúrulega söfnum við ýmsum vistfræðilýsingum hérna að við tökum dýraháa, við tökum sondur, við mælum hitasti, seltu og svo fleira og svo oft aukavegning, taka erðasýni og gera ýmislegt annað. Og hérna er síðast, hérna er sýningu skipulega á leiðangrunum 2017. Þannig að þetta gert þannig að allu leiðangrunum er skipulega saman. Þetta eru 4 lönd, 5 skip. Og svo ykkur einn aðal sem skipulegur leiðangurinn og það búið að gera fyrir 2017. Og ykkur einasti hringuðar ein togstöð. Og við verðum við með 300 stöðvar og allt svæðið um 3 miljónir kílómetra. Og leitarlínuna sem hérna línuna sem við sjáum, það eru 20.000 kílómetrar. Og við höfum við þær svona beinar því þá getum við notað gögnin, bergmálsgögnin. Það svona hvernig var að hanna leiðangra fyrir bergmál, þannig við sameinuðum togstöðvar og bergmáls. Aðferðafræði í þessum leiðangri og þetta um 130 dagar allt í allt og ég veit ekki hvort þið sjáum það að það mismunandi vegalengdir á milli stöðvana það vegna þess að þegar við skipuleggjum þetta þá notum við það sem ég kalla stratified random design það þýðir það að við skiptum öllu svæðinu upp í 10 svæði það þessar magnenta línurnar hérna, það svæðin og innan hvers svæðis þá jafn langt á milli stöðva en það misjant á milli svæða hvað langt á milli stöðva Til dæmis það sem minni þéttleiki á makríl lengra á milli stöðun, eins og sjáum við hérna í norðursafi. Og eins og hérna fyrir sunnan Ísland, það sem mikill þéttleiki og mjög breytilegur á milli stöða, þá mikill þéttleiki, þá stutt á milli stöðan og marga stöðar. Þannig að fjarlægðan á milli stöða fer alveg frá 40 sjómílum upp í 80 sjómílur, svo tvöföldur. Og svo bara bæta við að þessi gögnir notu við stofnmatið á makríl í dag. En þá það allt koma reynt og við ætlum að fara inn í rannsóknirnar. Hérna eru sem við niðurstöður úr makrílleiðangrinum frá 2007-2016. Það sem ég bara búið að reikna á hversu stór svæði makríli náði yfir þessi ár og hversu stór stofnin var. Og þessi stofnmatið hérna, þetta er hrygningarstofnstærðin. Þetta úr stofnmatinu. Þetta ekki frá leiðangrunum, þetta stofnmati sjálft, opinbera nýja stofnmati frá janúar 2017. En eins og við sjáum þá eru miklar breytingar frá 2007-2010 og þetta stutt tímaserja, þannig okkur langaði að vita já, hvernig var þetta fyrir 2007. Og það kom í ljós að Norðmenn áttu gögn, þeir voru með svona vistfræðileiðangur í Norðursafinu frá 1997-2006. Og ef við bætið þeim gögnum inn á, þá sjáum við það að fyrir þann tíma þá var stofnin aðeins minn en fyrir 2007 og
svæði sem að náði yfir var ennþá minna. Þannig að þegar við byrjum að það 2007, þá greinlega útbreiðslan byrjar að þenjast út frá því sem áður var. Og ef við bara gerum einfalna correlation, fylgni, próf á milli, þá sjáum við það mjög sterk fylgni á milli stoppstarðar og útbreiðslusvæðis að sumalagi hérna í norður. Þannig að þá erum við komið það á hreint, það fylgni þar á milli. Og þá erum við að spyrja okkur, hvað þýðir fylgni? Fylgni þýðir ekki endilega orsakasamband. Við getum ekki sagt það bara því að fylgni þar á milli að það sé endilega orsakasamband. Eins og það sé að sýna þarna þess að skræði, það ekkit endilega sama sem. En það eru tveir möguleikar í að málið, það eru tvær kenningar sem við getum prófað. Þetta þéttleika háð sem þýðir það bara fleiri makrílar fyrir að starra svæði? Eða þetta umhverfisháð, hafa breytingar í umhverfinu valdið því að hann að stækka svæðið sem hann á? Og við ætlum að byrja á umhverfisáhrifunum. Hérna ég búin að taka gögnin úr makrílaleiðangrunum sem til eru þetta 1600 togstöðar allt í allt á tímabilinu 2007-2016 og að því við mælum líka umhverfis breytur á hverju einustu togstöð þá ég búin að taka einu hvaða hita sig við makrílinn veri í og hvert átumagn á þessum togstöðum og það sem ég sjá hérna er bara einbyttum við nýjastöðnir það að makríll er til staðar í hitastíðinu 7-15 en þéttleikinn ekki mikill fyrir hún konu upp í 9-13 mesti þéttleikinn það eftir þú fyrir larra en 9 gráður eða harra en 13 þá minkar þéttleikinn og ef þú fyrir larra en 7 gráður þá eiginlega aldrei neitt makríll þar en það engin svona tengsl dýrasvið við finnum makríll þar sem mikill áta, lítill áta og allt þar á milli þannig að þá vitum við það að, hérna, og þetta kemur ekkit óvart, þetta passa aðra, aðrar göksum, önnum göksum til eru og makríll temperate fish sem maður segir hann sem sagt er þekktur fyrir að velja þessi hitastu og ef maður lítur bara á samantekt fyrir stofnunum allan heim hann líka á vestur sem bandaríkina þá finnst hann frá í hitastíði frá 3 upp í 25-6 sem maður getur lifað í og 3 gráður þá er það að veturna við austur sem Kanada sem mjög kalt hann ekki geta þá getur hann þola kaldari hita þannig að þá eru komið þá reynd með hitastíð og þá lítum við á það hvar þetta hitastíð að finna þannig að grænu doppurnar á skjánum það hitastíð á bilinu 3-9 sem kallar einna makri hitastíð og þetta eru allar togstöðunar 2016 eins og sjáuð þá þetta hitastíð til staðar í öllu Noregshafinu og líka hérna fyrir sunnan og vestan Ísland þetta mjög svipa hitastíð á þessum slóðum sem nú kemur okkur ekkit óvart af því að þetta sami hafströmmin hérna bara og taka yfirborðs hitastíð í júlí og þannig að sýnur okkur yfirborðs hafströmmina og eins og við vitum, þá þetta golfströmmur sem kemur inn upp á vestuströnd Írlands svo skiptir hann sig að fer hérna fyrir suðurströnd Íslands og svo fer hann inn í Noregshafi. Þannig þetta náttúrulega sami þetta þeir mismunandi greinar af sama hafströmmum sem makrílinn í, hvað sem hann í Noregshafi eða fyrir sunnan Ísland. Þannig að, ok, hvernig geta það hittast í útskýrt af hverju hann byrjaði að fara beigi vestur eða beigi til vinstri? Upp úr 2007 og síðan 2007. Og bara til aðtöku hvort það voru einhverja breytingar á hitastíðinu fyrir og eftir 2007, þá tók ég yfirborðs hitastíð í júlí að sem sagt, eitt er sem sagt, í Noregshafinu, það eru hérna hvítugildin og þessi rauðu eru svo hérna ákveðisvæði fyrir vestan, fyrir sunnan og vestan Ísland. Þannig þetta var sama svæðið á öllum árum og fyrir júlí og eins og við sjáum þarna við tökum það saman að þessi gildi það aðeins munur á það er eins og hálfsgráð munur hérna á meðaltal þetta meðaltal með 95% öryggismörkum en ef við skoðið græna ferningin þá sjáum við sem makri hitastíð þar sem búist við að sjá mikið af makríl 9-13 gráður að þá eru þessi gildi alltaf inn þannig að hitin bæði fyrir sunnan Ísland og í Noregshafi hefur alltaf verið ekstra bilnu 9-13 á sunnan Og ef við skoðum þá bara 2007 þegar breytingarna verða hérna, það fer að beygja í vestur. Það hækkar eina gráðu frá ári áður en svo lækkar hérna 2011 og 13 og 15 en það samt alltaf makrílinn að koma. Og sjáum þetta árið 2015 er kaldast árið. Það var samt fullt af makrílinn. Það var eiginlega árið þar sem að það var mestu makríll íslensku lögsögu var 2015. Það var 35% af stofnum í júlí var hér en hinn árun hefur verið 25%. Þannig að með því að horfa á þetta, þá getum við bara komist að niðurstöðu að það ekki bein áhrif af hitastíð. Og þegar ég segi bein, þá meina ég það að
að sjónin var ekki á kaldur, bara sem minni en sjúkraður, fyrir magrin til að koma enga. Hann hefði geta verið einna fyrir 2007. Það var ekki á kald fyrra. En ég ekki tala ópin áhrif að hýtast eins og hvað, hvernig hýtast yfir áhrif á hvaða mikið að geta fyrir hann og svo framvegis. Ég tala bein áhrif. Hýtast yfir sem vill verið í vartistaðar en hann kom ekki, þótt hann hefði geta. Þannig að ef við bara förum upp í kenningarna hvað sem vorum að prófa, þá getum við sagt að það ekki bein áhrif frá hitastig. Ég hef þetta alltaf svolítið feitleita með bein áhrif að þið hitastig hefur áhrif á svo margt í sjónum. Og ég vil bara vera viss um að sé engin miskilningu það að hitastig hef ekki áhrif á neitt, af því það ekki það sem ég segja. Ég vil segja bein áhrif, það var ekki kalt fyrir hann til að koma. Þá að hin kenningin. Ok, ef við segjum að hitastig er eitthvað sem getur mælt og það ekki áhrif, hvað þá með þéttleika hár? Það bara fleiri makrílar, það bara að troða svona mörgum makrílum innan svæðis og þurfa bara meira pláss. Og þannig ég með skilgröngun á það, sem sagt, hvað það þýðir. Þetta bara hvernig þeir bregðast við þegar verða fleiri fiskar óháð umhverfinu kringu það. Og hvernig getum við prófa þetta? Samkvæmt kenningunum, ef við ætlum að prófa þetta, þá þurfum við að hafa mælingar af hvernig umhverfi breytist eftir því sem þéttleiki makrílsins breytist. Það er eins og við værum bara að núti fljótandi með makrílunum og myndum mæla allt í umhverfi þeirra hérna hverjum degi og svo framvegis. En svona mælingar eru ekkert til. Þá engin svona mælingar. En það sem ég gert í staðan, maður snýrir svolítið við, maður tekur makrílinn, mælir hann, ásigkomulagi honum, hvort hann er feitur og voru og svo framvegis. Og maður notar það sem indiks fyrir hvernig umhverfi hann hefur verið í. Feitur makríll hefur verið í góðu umhverfi, voru makríll í lélegu umhverfi. Þetta alveg vel notað og birt í litteratúrnum. Og ef þetta þéttleika háð útbreiðsla, þá ætti ekki að vera neitt munur ásigkomulaginu makrílunum á milli Noregshaf og vestursvæðisins. Af því að kenningi segir að eftir því sem að makrílunum fjölgar á upphálfsvæðinu þeirra, þá minka gæðina á þessu upphálfsvæðinu þeirra og þeir fara út í jaðran. Því það verður núna orðið betra að vera þar, af því það eru svo fáur fiska þar og umhverju þar verður betra. Þannig umhverjusgæðin breytast með fjölda. Ef þetta er að gerast, þá eiga allir að vera í sama ásumkomulagi alveg óhásvæði. Ef þessir kraftar eru þarna verki. Þannig að, það sem búið sjáu hérna á þessu grafi, þá er búið að taka saman mín fitness, það er ásumkomulagið, meðal ásumkomulagið á makríl. Og þetta gulaði Norrisaf og rauða er vestur, sem þetta er vestan. Og eins og við sjáum, þá er mjög svipuð gildið þar. Þetta er bara öll gildin sínt. Og helmingunum í gildunum er hinn í kassanum og svo er hinn helmingunum að þróa hann og neðan. Og eins og sjáum er þetta mjög svipað og svo er búið að gera svona frum tilraunir til þess að keyra módel sem heitir GAM-módel til aðtöku hvort þessi munur á milli svæða og líka að setja inn alls konar aðra bræti sem við höfum ekki áhuga en gæti haft áhrif á niðurstöðuna. Og það er bara ekki munur ásigkomulaginu milli svæða. Þeir eru bara svipað vel ásigkomnir hvort sem eru farin í Noregshaf eða hvort þeir fara í vesturátt. Þannig þetta bendir til þess að þetta sé þéttleika há útbreiðsla á þéttleika há viðbrjóð magnum og breiði úr sér eftir sem við fjölgar. Og til þess að taka þetta allt saman, þannig að segja ég bara ekki að segja það sem ég var að segja ykkur, þá erum við búin að fara í gegnum það núna að stærð makríl útbreiðslu á sumarlagi er háð stoppstær og að hitast í tapmarkar í hvað átt útbreiðslan verður. Af því að eins og við takið eftir, þá er aldrei makrýl hérna, því hérna kemur kalda grænlandsvatni niður og þetta er einfaldlega kalt, makrýlinn er ekkert að fara hérna. Þannig að þegar hann stofnum byrja að stækka þá fór hann hérna í norður og svo hérna í norðursvæðinu, þá var hann bara kominn á mörkun og hann getur ekkert farið lengri í norður. Þannig að það er ekkert annað að gera en að byrja til vinstri. Það er bara þannig. Og ég sagði þarna frá 2007-2014 á tvöfaldast útbreiðslusvæði því að hámars útbreiðslan var 2014. Og síðan þá var aðeins minna 2015 og 16 ára er þarna mitt á milli. Og það jákvæða fylgni á milli stoppstærðar og stærðar útbreiðslusvæðis sem er algengt með marga uppsjávarfiska annars staðar í heiminum. Og líka með síldina og þetta er vel þekkt og þetta er reynir það sem að býst við að gerist. Þegar stopp tvöfald þessa stærð svona fljótt og er svona stór. Það er mitt í dag að stopp sem sé 5 milljónir tonna. Og þetta er þéttleika háð
viðbragð makrílsins við fleiri einstaklingum samkeppnum fæðu og rými. Og þetta ekki bein áhrif hitastiginn, ekki gleymum um óbeinu áhrifin sem við höfum ekki að tala hér í dag. Og svo framvegis. Og svo ég bara enda að segja takk fyrir. Takk fyrir Anna, fyrir gott erindi. Það tími í okkar spurningar. Já, bara það var eitt graf þarna sem varst að skoða ástandið og kallar það mín fitness. Ég náði aldrei nákvæmlega hvað ástand mæla var þetta og holdastuðull eða hvers konar mælingar voru þetta. Takk. Sko, þetta er relative mean fitness, sem ég tala góð íslensku. Það sem ég gert þar, að þú tekur alla fiskana, 110.000 fiska, úr öllum tókstöðunum 1600 og þú gerir bara log lengd og log weight og fær svo bara beina línu og svo tekurðu residual frá þessari beina línu til hvers einasta einstaklings og svo sommar og tekur meðalgild á hverju stöð og það það sem ég sýnt hérna og þá verður þetta relativ og þetta alveg þá hefur sko getur borið saman ári það sem eru góðu og lélugu og þetta það sem hefur verið byrt oft Gerur þetta þá sér Nei, ég geri öll ári. Já. Þannig þá fær maður þessar upplýsingar sko bera saman árin og svæðin. En svo þegar maður gerir inn í mótilið þá tekur maður bara meðaltal á hverju stöð, þannig hver stöð bara einu sinni. Það eru tæknilegatriðin búin. Ástór? Já, Ástór Gíslason heiti ég, Hafrannsóknastofnun. Takk fyrir gott erindi, mjög skýrt. Þú fórst aðeins, þú skoðaðir áhrif átu, ég misti nú eiginlega að því þar sem þú sagði þetta. Þú sást ekki áhrif dýrasviss? Nei, kannski... þetta, þessi glæra. Það hérna er svo blandum dráðveit og kvótinn valjú. Já, þannig að þú ert ekki að sjá nein áhrif átu á útbyrðsluna og ekki að átumagnin sinni eitt að breytast þar sem mikið af makríl. Nei. Það rétt skilið? Já, við erum ekki. Já, ég búin að reyna nokkuð sem fyrirlestur og það hefur alltaf farið rangar og neðan, þannig núna ákaði ég bara að setja þetta á nálega okkur að spyrja um þetta. En, sko, formúlan hér, nýr í hóðni. Q er fyrir quotient value og ég hef ekki hugmynd hvað þið kallað á íslensku. Þetta eru raun og veru mjög einfaldir hlutfallareikningar. Þú tekur breytunina hérna, þú bara gert að hitta stínu, og þú skiptir henni upp í hluta, þannig ein gráða eitt bil. Og svo tekur maður hlutföllin af stöðunum á þessu einu eins gráðu bili. Þú mælir tíu stöðar og ein stöð með makríl, þá eru einn af tíu. Og þú berð það saman við hlutföllin fyrir öll hitastig, fyrir tótalið. Þannig að við erum með einn tíunda á þessu eina hitabili, það sem Og þú berðar, og það kannski 5 tíundu fyrir öll hitastig, þá sér 1 tíundu minn en 5 tíundu, þá farið kvótindvalið sem minn en 1. Þannig kvótindvalið 1 þýðir að það sömu hlutfell á þessar einu gráðu hlutabili eins og fyrir öll hitastig. Ef við horfum hérna formúluna. En er... Það skal þetta hafa aðeins meiri skriflar og skynga með. En er rauði ferillin einhver indikasjón á merð makríls eða hvað? Nei, rauði ferillin kvótengildi fyrir hverja einu gráðu hitastig. Þannig að ef breytan hefur ekki áhrif, þá eru öll rauðugildin að sveiflast í kringum gulu beinulínuna, sem einn. Einn þýðir að útbreiðslan eða að tíðni þess að makrílinn sé til staðar sé eins á öllum hitastig, eins og við sjáum hérna niður. Fyrir dýrasvegu. Eitt þýðir að það engin áhrif á dýrasvegu. Þau eru alveg líklega að vera hver sem þjallegi dýrasvegu sem þetta og það af því að rauðu gildin sveiflast í kringum eitt línuna. Takk. Og hérna uppi þetta öðruvísi, sjáum það að kvótin gildi 0 alveg hérna. Það af því að þegar við vorum með trollið í svona lágu hitastigi, þá var aldrei makrílar, þannig að það langt frá einu og svo sveiflast það upp. Nei, þar voru fár, en þar voru þar og að þetta að leiðangurinn þannig sko að ef við hann mátt aðlagast aðstæðum, þú mátt aðlagast aðstæðum í leiðangur, þannig að þú ert að fara og síðasta stöðun á leggnum ennþá með makríl, þá
bætur við annari stöðu. Við viljum alltaf finna nulllínuna. Þannig þá segjum við okay, bara það 40 mílur á milli stöða, nú bara förum við 40 mílur við. Við bætum við stöðu til að finna nulllínuna. Þannig að við fáum nullin. Gjörsvöld. Já, takk fyrir erindið. Ég heiti Teitur Gylfason og vinn hjá Iceland Seafood. Við höfum velt mikið fyrir okkur, sko, núna makrillinn, hann hefur verið ofveitur, nánast alla þessa öld. Hafa landað fram hjá vigt og síðan gefa lönd sér núna mörg 100.000 tonn umfram veiðiráðgjöf, en samt virðist stofnin alltaf stækka. Og þá velti við að fyrir sér, sko, hefur stofnin alltaf verið miklu stærri heldur en áður var gert ráð fyrir, bara útbreiðslan önnur á ætisleitinni, eða hvað veldur því að stofnin hérna stækkar endalaust? Ég ætla ekki að taka þetta að það stækkar endalaust, en þetta er mjög, þetta er spurning sem við spyrjum okkur líka, og ef ég get bara sagt það sem við vitað útbreiðslu makríls, að hérna, það eru tilgögn frá 96, 95 frá Normurum, þar sem þeir voru með leiðangur hérna í Norrugsafinu. Og að við tökum bara frá 96 til 2016, 20 ára, þá eru þó nokkla sveiflur í því hvað var mikið að makri hinnast. Það var ekkit alltaf fullt af makri sérna í Norrugsafinu. Það er ekki rétt, sko. Mér minnir að hafi verið, já, nú, mínu náttúrulega var, bara 99-2000, Guðmundur, manstu það? Þannig, pappirnum mjög kelf. Það voru þarna nokkur ár á þessu tímabili þar sem var nánast engin makríl, en mjög lítill makríl í Norðurshafinu. 99, 2000, 2001. Og svo byrja hann að koma þarna eftir þetta 2002-2003 og breið úr sér og svo bara heldur hann bara frá hann breið úr sér. Og veist, það er alveg makríl hérna, alveg eitt sko, því ég segi sumarnám, það fer ekki allur makrílinn hérna norðurreitt, það er alveg makríl hérna fyrir vestan, Bretland og Írland. Það Var að hoppa hérna yfir? Já, bara verið í útkafinu sjálfur. Ég veit það ekki. Það náttúrulega tiltulega heittar, veist, hýtast í ómatur, þetta tengir sko, veist, eftir sem er heitara, þá eyður við meiri orku bara í viðall. Það er dýrar að vera í hýta. Og þetta svæði hérna, hvar var ég? Þetta svæði hérna úti, fyrir vestan, það er tiltulega lítið af dýrasviðar á sumri, það er vorin, En svo verður þetta, ég veit hvað þér kallt, fór að kallt þetta eyðumur. Jú, það skiptir máli, það skiptir, auðvitað skiptir matur heilmöndu máli, en eins og við sögnum því, við tökum þetta eina punkt síni, við veitum ekki hvað er búin að vera get, mikið lengi í þetta, að þarf bara... Já, sem punt sampling in space, þetta er ekki... Já, nei, það, þú veist, Miðað við hvernig við söfnum, þá eru þessi gögn að sýna þetta, en það þýðir ekki að matur skipti ekki mál. Það er ekki sami hluturinn. Við erum alltaf að muna hvað við erum að safna, hvað við erum að mæla og hvað áleitum við getum að dreigja Þetta snýst allt mál. Og við vitum það, en við getum ekki sannað með þessum gögn. Bara eitt smáatriði, kótent er bara fancy orð fyrir niðurstöðu og deila eina tölum mann. Já, deila eina tölum annari. Já, þetta er, já. Hérðu, já, hér er Valdimarsson, Hafró. Mér finnst þetta svolítið skondið. Þú talar mikið bein áhrif á hitastig, af hitastigi. Já. Þú sýnir samt þetta bein áhrif á hitastigi. Ég meina, hann fer ekki norðan en þetta og hann fer ekki vestan en þetta. Það eru bein áhrif á hitastigi. Já, en ég er að segja En það er nú, þetta er nú svona meira í ganni, en samt finnst mér skrítið og ég hérna er aðeins óklár á því, stundum ertu að tala hita eins og sért að tala eitthvað annað en yfirborðshita. Ertu að nota eitthvað annað? Sko, ég notaði, við tökum sondur okkur eins og tókstöð. Ertu að nota þær upplýsingar? Ég notaði sondurna fyrir eitt dill meginum hérna kvótin reikningana og ég notaði... Og hvað er þetta sem frá gervinnötum fyrir myndin sem ég sýndi þarna frá 97? Já, hvaða dýpi ertu að nota á sondinni? 10 metra dýpi. Já, ok, það er þó jákvætt, en það sem ég vildi segja, sko, er bara varandi þetta, þessa mynd sem þú varst með af yfirborðshita. Það sem þú segir, og þú talar að í þínum gögnum, sem að, þar sem þú hafir haft hitastig til þess að makríll gæti farið til Grænlands. Það hafa alltaf verið þarna. Eru það yfirborðshitastig? Sko,
Já, þetta hérna, þetta er yfirborðshitastig. Já. Þetta eru Seasurface Temperature frá NOAA. Þetta hef ég áður gagnrýnt þetta hjá þér og ekki fengið neitt svar við því, en það er það að yfirborðshitastig á þessum slóðum eru sem sagt þau sem notuð eru í rýni NOAA eru oft á tíðum ekki beinar mælingar. Þetta er eitthvað sem er fæst úr brúum og gistum gögnum. Já, þetta er fyrir júli. Já, alveg saman. Þetta er ekki massíf gögn. Þannig að það er tóldið mikið að byggja greiningu af þessu tagi á svona gögn. Bara þetta er gagnrýni. Og síðan er annað að varðandi þessa hlýnun sem að gerist á milli 95 og 2000, þá byrjar að hlýna. Og það er í kjölfar þess sem að ýmislegt fer að hreyfast til vesturs og norður. Bæði í norður í norður af landinu og eins vestur í haf. Síðan koma þessar breytingar, þær fylgja á eftir norður í Barentshaf og norður undir Svalbarða. Þannig að það er ýmislegt í gangi á lengri tíma og þannig að segir eiginlega kannski ekki neitt að vera að tala um bein áhrif af hita. Því að þau eru svo íðfenn eins og bentir á sjálf að það er ýmislegt sem að sko þessi útbreiðsla makrilsins byggir hreinlega á annað en hitast í sjálfti í umhverju fyrsins. Þannig að við erum að tala um áhrif hlýnunar á útbreiðslu makrils og þá verðum við að tala um allt. Já, en ef stofnum er ekki tvöfaldast í stærð, hefðu hann þá byggt í vestur? Já, akkur er tvöfaldast hann í stærð, til dæmis. Hvað er það sem gefur honum rými til þess að tvöfaldast stærð? Annað en meira beitasvæði, það er fyrst og fremst það. Nei, nýliðunin. Nýliðunin fylgir með, það er alveg spurning og eins mætti skoða þessi ár sem þú stiltir þetta upp með, sem er nú kannski ekkert mjög margir punktar, en þú ert með tvær hallatölur í þessu grafi sem þú varst með hana. Já, fyrir eftir 2008-2009 því það var ekki leiðangur það. En það er sama, það er mismunandi halli á línunum, já, sér það bara beint. En þetta er nú bara svona annað líka sem við höfum nú einhverju verið að spá í þetta áður og mér er svolítið skrítið að þú hérna veltir ekki einu sinni fyrir þér þessum stúdíum sem áður hafa verið á þessum málum, útbreiðslu makrils og breytingum. Þetta meina pappirins óvæðan fór út í öll þessum kýlir og tengið við hýtast í hvernig að framast við Ísland. Já, Svein Zumbi hefur verið að spá við þetta líka. Svein Zumbi hefur verið að spá velta þessu fyrir sér líka. Sem dæmi. En við erum alltaf, það er alltaf mjög merkilegt að sjá það, það eru... En þetta er svolítið bratt að fara að halda þessu fram að sé engin áhrif. Þess vegna var ég alltaf að taka fram bein áhrif. Það var nógu heitt fyrir hann að koma ekki, en hann kom ekki. Og ég tók að sérstaklega fram að ég var ekki að tala með óbrun áhrif gegnum matur. En ok, förum við gegnum NOAA-gögnin í júlí sem eru vefþekkt sería sem er vel við haldið og það er búið, það eru sett líka inn sjósýni, þetta er unnið, þetta er ekki bara gervihnöttur, ég tek mánaða með að það bara til þess að geta borið saman ára, hver er trendið og þetta er ákveðið svæðið hérna. Já. En svæðið sem gildin eru tekið fyrir er hérna bara fyrir sunnan land og hérna vestan. Þetta er ekki farið lengra yfir til Grænlands og þetta er reiknað sem meðaltal fyrir mánuðin júli. Þetta er ekki einn dagur fyrir mánuðin. Af því að vera að bera saman ár, þá er það ákveðið signal. En svo við förum aftur í nýliðunina. Þessi stóra stoppstærið er út af góðri nýliðun. Það kom inn rosastór ágang, við kom inn margi stóra ágang sem 2000 og nýliðunin verður hérna fyrir sunnan þetta svæði. Og hvað drífur þessu góðu nýliðun? Þetta er náttúrulega bara að veist hvaða mikið að lirum og hvaða lifa margar af. Og það veit það engin, þetta er stór spurning og það er verið að reyna að finna út úr þessu. En við vitum það ekki. Og það er ekki búið að sanna það að betra fæðinámi fyrir norðan, hérna á sumarfæðinám svæðinu, sé að vandla mjög líklegt að hafa góð áhrif eða gott fæðinám þar. En það er ekki búið að sanna það eða sýna það eða... Nei, við skulum hleypa fleirum að hérna. Og samt, sko, ásökumlega makrins hefur verið að hraka eða, sko, árlegt, eða tekur árlegt meðaltal og fer aftur í tíma. Þá hefur því verið að hraka síðust 20 ára. Já.
Það hefur verið að raka síðan 2005-06. Já. Já, já, ég heiti Örn Pálsson frá Landssamband smábátaeigenda. Bara þakka fyrir erindið og líka þeim sem voru að spyrja hérna undan mér. Ég hérna veltið fyrir mér sko að það er þeimun stærra sem útbreiðslusvæðið er, þeimun stærri er stofnin, eftir sem að ég skil. Er búið að gera einhvað svona fylgni könnun af þessu? Hvernig þetta kemur út með að við það sem þið metið stærðin stofnsins í dag? Já, graðið sem ég sýndi hérna, það er stofnstærðin úr stofnmatinu frá ISIS. Þetta, það sem ég kallaði næssu spíða, þetta er hrygningastofnun eins og ISIS metur, þetta er ekki úr leiðangrumunni. Og svo er hérna, er ég að það er stærð sumar fæðunarsvæðisins. Og svo er hérna nokkri leiðangur frá Normönu frá 97 sem að voru nógu góð til að geta notað til að meta svæði áður en á uppreistan hófst. Og errið er sem sagt þetta fylgni, correlation. Þetta fylgni sér rétt íslensk orðið fyrir correlation, eða ekki? En það þýðir bara að þessi hluti sveiflað saman, það þýðir ekkit að annar hluti með valdi hinu. Og einn er bara fullkomin fylgni, þannig að 0,95 er mjög góð fylgni. Og margt að. Eins og þú þar sveiflað saman, þá getur við ekki alltaf sagt að hitt eitthvað öðru. Það er mjög gott að hafa það í huga. Höskuldur. Já, Höskuldriði og Hafró, sýndu mynd aftur af hana sörveginu. Sem eins og stöðvarnar er nú verið að fjárfæst í þessu gríðarlega mikla sörvegi er alveg klárt að þið eru að ná yfir mestallan stofnin eru suðumörkin hrein þarna því að það er svolítið og ef svo er ekkit sem er ráðgert að bæta það því að þetta er náttúrulega dálítið mikil fjárfesting ef að þú ert kannski með 10-30% af stofnunum utan þess. Já, það er búið að stækka yfirferðslusvæði eins og sjá einnig sérstaklega við sunnan Ísland. Sem þess að deilur hefur stöðum það hvað þarf að fara langt sunnalega. Og við byrjum að segja þetta í segja. Á ekki að byrja á að fara, sem sagt, á ekki að byrja á að tekka á því hvað þarf að fara sunnalega og svo eiginlega að fara að kroppa af því. Jú, við skipuleggjum þetta við það okkar reynslu fyrir ára og við byrjum með svona maxsvæði sem við höldum að við náum út yfir útbreiðsluna. Og svo eru regluna þannig að eftir að þú kemur hérna siglandi, sem bara hérna kemur hérna siglandi, að það er engin makrill hérna á þessari stöð og engin á þessari stöð, þá máttu klippa og stytta. En makrillin er bara, við vitum ekki alltaf hvert hann fer, þannig að þá, ef það er ekki komið núl hérna, þá bætum við stöð og siglum lengra. Og talaðinna fyrir sunnan Ísland, það sem húsin er núna, að það er svæðið það sem makrillin var venjulega bara á langrunn. Hann fór ekkit fyrir sunnan 60 aðra gráðu. Svo allt innu 2015, þá var bara makrill alveg suður eftir bara til enda landtilginni í suður, sem er hérna nálaðt 60 gráðu. Þannig að núna erum við búin að breyta því, þannig að núna er leiðangurinn skipraður suður á 60 gráðu í fyrsta skipti. Svo... En hann var líka gert í fyrra, Við vitum það ekki, en það sem við höfum bara verið að tala okkur á milli er það að það var mjög kalt vor 2015, það var mjög kaldur sjór hérna fyrir austan Ísland í maí, júní og makrill var miklu seinni til að koma og líka mjög kalt fyrir sunnan og komum við inn að eins. Hann kom áberandi seinna inn í íslensku landhelgi þetta árið. Það var einn enn spurning þá við þessu sambandi. Er alveg örugt að er hann alltaf í yfirborðinu á þessum árstíma, allstaðar? Er þetta troll takmarkað niður? Getið alveg tryggt það að það sé ekki eitthvað neðar? Það er að veðja lífum minn að það sé ekki einasti fiskur fyrir neðan 30 metra? Nei, þetta er mér réttlátt spurning og... Mikill meiri hluti er í topp 30 metrum. Það var gerð svona stúdía, Norðmenn gerði það hérna út á dýpinu. Ef við förum bara út fyrir byrjum fyrir utan landgrunnið, að þeir hafa gerð stúdíu þar allavega tvær og svo ein eldri sem sýndi það að mikill meiri hluti var í topp 30-40 metrunum. En það var aðeins að finnast niður á svona 60-80, jafnvel 100, ekki fyrir neðan 100. En sko algjör meirlítið, hann ekki fara með neinar nákvæma tölun, kannski
mikið meira hluti var í topp 30 metrum. Og því þar er maturinn, þar er mesta átan, en það er spurning hvernig að það er vont veður, að það er mikið ölduhætt, hvað áhrif hefur það á, og við erum að kanna það, en náttúrulega, og spurning hvort það hefur, eða þungskið á mína ljós, hvort það hefur einhver áhrif á, allt á ljós, en það er bara ekki komið á hreint. Ég má bæta aðeins við hérna, þá er þetta ekki eina mælingin á stofnstærð makríls, það er líka, fer líka fram eggjamæling. Henn er ennþá haldið inni vegna þess, einmitt kannski út af þessari óvissu, hvort að allur stofnin er að fara í norður eða ekki. Það er uppi rættur það að hérna, sunnan við þar hegðan sig rauðurvísi, sé ekki eins mikið í yfirborðinu og þar að leiðandi ekki hægt að beita þessari aðferð. Þetta þarf náttúrulega bara að skoða betur. Það er tilgátum það eftir eða þú ert inn á landgrunninu, það sem er grimmra, það sem er kannski minni 200 metra dýpi, að þá gæti hann hefða sér öðruvísi. Sérstaklega, og líka þú komir inn fyrir sunnan 60, þá er náttúrulega að fara að vera meira dagur og nótt og mjög grunn og svo framhæst og svo framhæst. Já, takk. Kristján Atur, hérna Þórarason. Eins og ég man þetta og það er kannski ekki rétt mun að, en þá held ég samt að þessi þannig að ástæðan fyrir er ekki farið sunnar í norðursjó og þar er einfallega Evrópusambandið tekur ekki þátt í mælingunni. Já. Þannig að sko, þar vantar bara, þar er bara eyða. En mér langar aðeins að koma inn á upplifununa hjá Teiti hérna af stofnunum á hann og bara að rifja það upp að því að auðvitað upphafa menn upplifa þetta með dálítið stórkostlegum hætti, þessu aukningu, hún hefur eflaust verið það, en hún var líka svo skökk myndin út af því að aflatölu voru svo kolvitlusa lengi og það var auðvitað dæmt í þeim málum það, og búið að reyna að leiðrétta það. Það voru skotar og ef ég maður rétt írar og aðrir sem voru að landa verulega framhjá. Þannig að það, svona, getur sagt að mat alþjóða hafrannsóknaráðsins er að bíta í skottið á sér öll þessi ár út af því bara með kolvitlusa tölur. Og það sú saga er þetta aldrei merkileg upplifun og menn er alltaf að þá að endur skoða myndir af því hvað raunveruleg til. Takk. Það er náttúrulega mest spannend að veist, ef við myndum einhvern veginn að finna út eitthvað stjórna nýlun, það er náttúrulega að spurt ekki. Kannski er svona góð nýlunin að því að það er að hlýna og það eru betra aðstæðar að fyrir sunnan það sem nýlunin ná sér stað. Ég bara vissum að veita það. Anna, Sigurður hérna á Hafró. Anna, geturðu sagt hvað hérna, sagt frá mikilvægi heitaskipta laxins í þessu sambandi? Þú hefur ekki verið minnst á það. Heitaskiptalagi? Ok, það er alltaf búið að ræða heitaskiptalagi því að við erum alltaf svolítið eftir í hverðar. Til dæmis, eftir því sem þú færir lengra, þau færist í vestur frá Norðurshafinu og kemur að það sem kaldisraumur frá norðurheimskunum kemur hérna niður og hann hittir heita Atlashafið. Það farði mjög sterkt hitaskiptalag þar sem straumarnir hittast. Það sem er bara með heitan sjó í yfirborðinu og svo fyrir neðan hitaskiptalagi þá er bara kaldur sjó, kaldari 5 gráður. Þannig að á þessum svæðum þá getur makrílinn ekki farið niður fyrir hitaskiptalagi. Hann er bara fastur í yfirborðinu. Þetta mikið við hérna á þessum svæðum hérna í jöðrónum á mælingasvæðinu hérna fyrir norðan Ísland og svo hérna á milli Íslands og Grænlands öll þessi svæði þá er makríll fastur í yfirborðinu út að hitast hann fer ekki niður í ískaldan sjó fyrir neðan hitaskiptalagi en þetta er náttúrulega ekki við í Norðurshafinu sjálfu þar getur hann alveg fara niður fyrir hitaskiptalagi þar hafa normið verið að gera rannsóknir já guð er þetta ekki 20 metrar allavega og dýp 20 til 40 eða 10 til 30 Þannig að þá trollin alltaf bara hanna sérstaklega fyrir þessu aðstæður. Hafsteinn? Já, Hafsteinn og Hafrannsóknastofnun, minnst þetta aðeins stangast á, ég segi nú eins og Ástór, sko, hann vill vera þannig í 0-30 metrum til að geta, sko, en samt er ekki samband við átuna. En mér langaði að spyrja út af því sem Höskuldur var að nefna, hvort hann væri ekki bara dýpra. Trollin er ekki dýpra en þetta, ok. En eru þið ekki líka með fiskleitatæki til þess að fylgjast með dýpri hlutanum á vatnshólunni, eða hvað? Nei, við erum alltaf, það virkar ekkit á makrílinn á sumrin. Hann er ekki með sundmaga, það er rosalega veikt endurvarsfráunum og hann virkar bara 38 tínum. Hún virkar ekkit nema að sé bara komin í þetta rúu niður við botn eins og er á veturnar við vestursvöld Noregs eða við Skotland. Og
Og það sem ég vil bæta við einu í sambandi við dýrasvið, sko, við erum að taka að það svona point samlingin sem sagt er, á, og bara með VP2H, sem tekur bara vissa starra dýrasviði, makrill getur allt. Og við höfum enga hugmynd hvað hann er búin að vera lengi á svæðinu til að geta og ekki annað. Þannig að það alveg vel þekkt í litteratúrnum að svona mælingar sem við erum að gera, bara með VP2H, það ekki góð fylgni við hvað mikið af fiskar og svo framvegis. Þetta útskýrir venjulega lítið af því sem við erum að leita að. Þannig að, veist, okkur voru að safna þessu gögnum, þetta bara standard söfnum sem við erum að gera. Og þessi gögn eru greinilega ekki að virka til að svara þeir spurning hvort að fæða skipti máli. Þetta sumar fæðuganga, fæða skipti máli, en við getum ekki mælta með þessum gögnum sem við erum að safna. Það þarf miklu betri stúdíu ástu sem við þurfum að gera saman til að skilja þetta. Hvað segir? Þetta er ekki fæðusýni. Þetta er bara við, já, það er hérna doktorsnemi sem er að vinna í því. Það ekki hluti af þessu sem ég hef gert í dag, sem mjög áhuga að vera niðurstöð sem komið því, sem er að kynna. Erum að ég aðeins sjá hérna grafið aftur með þróun hitastíksins? Já. Geta hann þessa? Já, þessa. Þetta er yfirborðshitastík á vissu svæði fyrir sunnan Ísland í júlí. Og sérstaklega við getum bara að stíka stíka ískalt 2015 og aldrei meiri fyrstu. Viltur? Já, hérna 2003. Hildur? Já, halló, Hildur hérna Hafró. En varandi átina, ég var spáði það náttúrulega á þessu svæði er nóg áta, þannig að það kannski ekki fylgni, það var í fylgni og var líka svæði sem væri engin áta og engin fiskur. Já. En svo líka heldur ekki verið að skoða náttúrulega þó að þetta sé hérna, við erum með þurrvittan hérna. En það getur líka verið, ég meina það eru mismunandi tegundir, mismunandi næringagildi í þeim, fítan, hún mikið hærri annars þar, þannig að ef hún mælt á annan hátt líka, þá var hægt að finna kannski eitthvað. Já, ég trúi ekki öðru að við bara náum að mæla fæðuframboði réttar en við erum að gera. Þetta mjög gróf mæling á fæðuframboði, mjög svo gróf. Ástór? Já, ég bara aftur Ástór Hafró, af því að átan stendur mig svo nær. Slendur mér nálægt, en sko ég hef nú trúaði að það sé vísir á átumagnið þetta sem allt verkefnið hefur greinlega sannmælst að nota vaffið tvo áfa, sko en ef að það rétt sem þú segir að eða gafst í skín held ég að rannsóknir sína að hafa ekkert að segja eða það sé ómöld að finna nokkuð út úr því þá það er náttúrulega að breyta aðferðafræðinni Þá ég reyndar efast að það sé svo. Guðmundur Áró, í þessu sambandi, þá held ég ekki komið fram, að við vitum það náttúrulega að það sem er mikið af makríl, hann geti að hafa verið þarna í einhverja vikum saman og getið allt niður af allur kalunni, svo að öðrum svæðum er hann að koma inn á, kannski nýkomin inn á, hefur ekki getið þar. Þetta ruglar allt svona samband. Þannig að að þýleitinu já, en stóra samhengi í stóra samhengi held ég við fáum ágætis gögn út úr þessu að safna plantununa og skoða þetta á annan hátt en eins og við erum að gera í þessu þá held ég þetta sjálfu gagnlegt svo prófanir og Herru, þá eiginlega bara tíminn hlaupin frá okkur og við þökkum annu kælega fyrir